الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan sin kami agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha pangadjian natu' tungud pa parkala' hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, yari kitaniyu ha hadis hikaruwa, riwayat dayn kan, عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل للذكر، والرجل يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. رواه البخاري. Jari niya manga palanggungan sin kami agama Islam, hari natu' pa biya' manga malilay in hadis ini. Bakas natu' napangadji' ha limabay yadtu, hadis panagnaan. In tungud pa parkala' mayta' kita mag-ingat sin ilmul hadis. Sampay nasabbut ta dayn didtu in ilmul hadis, nabahagi' siya nagduwa. Amu in nalilay ta in panagnaan niya ilmul hadis riwayah. Ha bihaun waktu laung ta muna-muna dayn ha katan, sabbutun ta isab in pag-iyanun ilmul hadis dirayah, amun hikaruwa. Mayta' natu' ini kagunahan ingatun. In ilmul hadis dirayah, هو العلم المشتمل على القواعد التي يعرف بها أحوال السند والمتن، ويسمى أيضا أصول الحديث ومصطلح الحديث وعلوم الحديث. Laung niya in ilmul hadis pag-iyanun dirayah, siya na in ilmu' amuin nalangkum niya duun in katan aturan sin pangadji' ha supaya kaingatan sin kita in kahalan sin pag-iyanun sanad. In sanad ini amuna in ini usulan sin manga magririwayat sin hadis, nakabutang, nakalukis dayn duun, bang hisiyu in nagriwayat kaniya, dayn ha puunan sampay rumagpak pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban kahalan sin matan pag-iyanun. In matan, amuna in pag-iyanun kabtangan, puunan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa hinang puunan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa sipat biyayta' duun sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, atawa amuin pangaddatan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Manjari in ilmul hadis diraya, pagtawagun da isab siya laung niya usulul hadis. Hati niya in sakaula-ula amuin usulan sin hadis, pagtawagun siya ilmul hadis diraya. Damikkiyan da isab siya pagtawagun laung niya mustalahul hadis. Hati niya in mustalahul hadis ini amuna in bahasa sin manga ini ulamaul hadis ha tungud sin parkala' sin ilmu' ini, atawa ulumul hadis, ilmu' tungud pa parkala' hadis. Ini katan sibu' da pagtawagun. Manjari unu in ingatun natu' duun ha waktu yan. Unu in ingatun natu'. Kagunahan natu' ingatun. Hati niya pangadjiun natu'. Pangadjiun natu' duun ha ilmu' ini, الراوي والمروي من حيث القبول والرد. Hatihun natu' in nagriwayat, hati niya amuin manga sila magririwayat sin hadis, iban sin amuin piyagriwayat nila. Mayta' yadtu ingatun in amuin manga yadtu, ha supaya kaingatan natu' in manga riwayat yadtu bang taymaun ka ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala atawa di'. Amu in ini kamaksuran niya, hati niya magpangadji' kita duun ha parkala' yan, ha supaya di' kita makapanghimuting ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha supaya in hibayta' ta yadtu makbul taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari unu in kapaiddahan, hangkan ta yadtu ingatun. In kapaiddahan niya, magpaidda kātu'niyu in ilmu' ini, ha amuin pag-ingat natu' sin hadis yaun, in hadis yaun sahih ka siya, atawa bukun ka siya sahih. Hati niya duun na han gumuwa' in pagiyanun hadis sahih, iban sin hadis hasan, hadis mawdu', hadis daif. Duun ha parkala' ini, bang kita mag-ingat, duun na ha ini kaingatan ta in manjari iban sin di'. Unu in kalabbiyahan niya sin ilmu' ini? In ilmu' ini sabangsa-bangsa ilmu'. Sabab in siya tumaalluk mawn pa amuin sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ampa matarrang in sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, هو الأصل الثاني للتشريع. Siya na in asalan puunan hikaruwa sin sara' sin agama Islam. Na amu yadtu in amuin kagunahan natu' ingatun. Bihan, hati niya nasabbut natu' na in amuin ilmul hadis riwaya, bihaun ilmul hadis diraya. Mawn kita pa amuin hadis. Ini riwayat dayn kan Abi Musa al-Ash'ari, hambuuk sahaba sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. In ngan niya ini asalan niya hi Abdullah ibn Qais. Pagtawagun siya hi amuin ma'ruf ngan niya ha manga ini kitab hadis, hi Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. In siya ini, hambuuk siya dayn ha manga qurra as-sahaba wa fudala'uhum. Siya na in mamamassa dayn ha manga sahabat sin Qur'an Mahamulliya, iban sa ini taas-taas katinggihan, kalabbiyahan, tungud pa amuin nahinang niya, napajatu niya ha pag-agama. Bihan. ومن أكثرهم فقها. Sa taud-taud pamaham tungud pa sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna hi Abi Musa al-Ash'ari. Iban damikkiyan in siya, أحسنهم صوتا بقراءة القرآن. Iban sa ini dayaw-dayaw mamassa sin Qur'an Mahamulliya, amuna in hi Abu Musa al-Ash'ari. Damikkiyan sa taud-taud kiyariwayat niya hadis dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. من المكثرين في رواية الحديث أو روى كثيرا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sa taud-taud dayn ha manga nakariwayat sin hadis dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban laung ta amuin ini kamatauran sin riwayat, piyagriwayat niya, nakawa' niya tuud yan dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na manjari magbing kita mawn pa amuin hadis yaun. Riwayat hi Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, in lafaz sin hadis, laung niya, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. So, in kabtangan ta, عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال, amu ini in pag-iyanun sanad. قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. In ini riwayat bayta' sin Abu Musa al-Ash'ari, amuin kiyasakupan niya, dimatung laung niya in hambuuk usug, mawn pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, فقال, amu ini in kabtangan ini sin amuin usug yaun. الرجل يقاتل للمغنم، والرجل يقاتل للذكر، والرجل يقاتل ليرى مكانه، فمن في سبيل الله؟ قال: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Dimatung laung niya in hambuuk usug mawn pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, sarta' amu ini in himumungan niya. Hambuuk usug laung niya, "Ya Rasulullah, nagbunu' siya karna' in maksud niya ha supaya siya makataban dayn ha manga tatawanan, ha pagbunuan. Hati niya pagiyanun duun haun, amuin in maksud niya, ha supaya siya makatawan sin tatawanun duun ha amuin ha pagbunuan yaun. Hati niya makaagaw manga sinapang, makaagaw atawa unu-unu na in maksud niya, bukun yadtu laung ta ini maksud pa dugaing sumagawa' amura yadtu. Iban laung niya, الرجل يقاتل للذكر. Awn laung niya usug bihan, in maksud niya isab magbunu'. In bayta' niya ha dan fi sabilillah, sumagawa' in kamaksuran tuud duun haun, ha supaya siya mabantug. للمدح. Ha supaya siya mabantug in siya maisug. In hikatu niya laung niya, in usug yaun nagbunu', ليرى مكانه. Hati niya, hangkan siya nagbunu', in maksud niya, ha supaya siya makabaak ngan. Ha supaya siya makabaak ngan. Hati niya, unu-unu na. Supaya dayn ha manga bunga sin pagbunu' niya yadtu, adakala mahinang siya manga gubnul ha susungun, mahinang manga mayul, atawa unu-unu na pakaradjaan, amuin piyupuhung niya duun. Dayn ha tu nasabbut yaun laung niya, "Ya Rasulullah, فمن في سبيل الله?" Hawnu dayn ha tu yadtu in pagiyanun nagbunu' ha dan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? In sambag sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Hisiyu-siyu in magbunu', in kaawnan sin pagbunu' niya yadtu, way maksud dugaing sumagawa' mag-angkat sin kalima, sin kalam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu laung niya in pagiyanun ha dan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, in sakaula-ula, in tu nasabbut ini, wala' siya nakasud ha pagiyanun qital fi sabilillah. Mayta' baha' yadtu? Di' siya masabbut duun atawa di' siya makalamud duun ha dan pagiyanun jihad fi sabilillah. Sabab in yadtu laung niya, in parkala' miyaksud niya yadtu, wala' nakaamu in niyat. Ampa matarrang, biya' bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kātu'niyu, panagnaan hadis, yan nakalukis ha kitab hi Imam Bukhari, riwayat sin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, laung niya, إنما الأعمال بالنيات. Tantu tuud, in amal, amuin ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, subay siya kaunahan sin niyat. Atawa subay siya magtupan iban sin niyat. Magmisla' in niyat niya iban sin hinang niya. Amu yadtu. Sabab in bunga sin hinang ha bihadtu nag-agad iban sin niyat, yadtu kiyaingatan da sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na duun ha yan mahalga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala in niyat, sabab mayta', النية, laung niya, هو أساس العمل. In niyat, amuna in ini puunan, tinduganan sin amal, in niyat yadtu. Sabab in niyat yaun, amu yaun in himindu' ha tau, ha manusiya', hisiyu-siyu na maghinang kaniya, magpabatuk sin hinang ha supaya kumugdan mawn pa amuin miyaksud ini kabayaan sin sara', kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala amuin napatarrang sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Damikkiyan والإخلاص والإرادة, amuin kaikhlas iban sin maksud yadtu, subay siya hinangun karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya madawhat niya in tungbas sin Tuhan Rabbul Alamin, dayn ha paglugtu' niya. Sabab bang siya makapuklas, wala' duun in kaikhlas, iban wala' duun in maksud niya, karna' ha ngan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duun haun makapuklas in amuin miyamaksud niya dumawhat sin ini ganda dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Tutungbasan dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. Ampa laung niya, in tungud pa parkala', amuin piyangasubu yaun, bunnal laung niya in lupa dagbus sin hinang bang mu kitaun, amu-amura. Sakaula-ula in paghinang, bang biya' manga hipakita' mu in lupa dagbus sin pagbunu' ha ngan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin ha ngan sin unu-unu na, maksud niya, amun ini maksud kabayaan niya ini dautun atawa sukatun sin ginhawa-baran niya, in yaun sibu' da in lupa dagbus. Di' mu yadtu matilas. Sumagawa' duun haun ma ini sila in hinang ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayng ha parsababan sin niyat, iban sin kaikhlas, iban sin maksud amuin bang magpajatu na sin hinang. Bihadtu. Sumagawa' in lupa dagbus sibu' da. Sabab yadtu ra in pagiyanun qital fi sabilillah, bang siya pagbunu' ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amu yadtu in mahalga' subay yadtu hatihun sin kita marayaw, ha supaya in amal ta matuk tudju mawn pa amuin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang siya nakabatuk mawn, duun haun madawhat natu' in salaggu'-laggu' ini pahala' dayng ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na biyayta' hadis panagnaan nasabbut natu' sin nakauna, laung niya in salaggu'-laggu' tutungbasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga ipun niya maghinang ha ngan sin Tuhan Rabbul Alamin, subay ini yaun duun kaniya laung niya, إيمان بالله ورسوله. Subay siya yaun in pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban pag-iman pa Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu yadtu in kamaksuran duun ha yan. Hati niya, duun ha ini makawa' ta in kapaiddahan. Ha amin hadis ini, laung niya, in amin kalagguan sin niyat, duun ha yan, kitaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya amu in jagahan, jagahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in amuin niyat yaun. Sa hati niya sahalga'-halga', sabugat-bugat ini titimbangan dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in niyat. Karna' sin Tuhan Rabbul Alamin. Damikkiyan kapaiddahan makawa' ta dayn duun ha yan, in amal laung niya, ini in lupa dagbus, in kaawnan laung niya, limalahil pa guwa' bihan, sibu' in lupa dagbus niya, katantan, sumagawa' nag ini sulang siya duun ha amin tiyatau' sin jantung sin manusiya'. Amuna laung niya in yari ha lawm sin batin, ha lawm sin ini daghal sin kita tiyatau' ta. Hati niya duun haun mapinig in nakaamu iban sin wala', bang unu in kiyatatapuk ha lawm sin ini batin sin manusiya', ha lawm sin daghal sin manusiya', bang siya nakaamu ka atawa wala'. Na biha yadtu. In hikatu niya laung niya, in pagbunu' ha sara'. Ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuin wayruun maksud dugaing sumagawa' mag-angkat sin kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya maangkat in agama sin Tuhan Rabbul Alamin pataas. لتكون كلمة الله هي العليا. Subay siya maangkat pataas in kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya maangkat in agama sin Tuhan Rabbul Alamin pataas. Amu yadtu in maksud. Na bang in maksud mu harap pa dugaing, harap pa dunya in maksud niya, sa kaula-ula in tū nasabbut yaun harap katan pa dunya, na in yaun katan way kapus paiddahan niya, wayruun pahala' dayng ha Allah Subhanahu wa Ta'ala sa luug sin manusiya'. Amu yadtu. Na in hikaupat makawa' ta duun haun, amin pahugutun ta ha lawm sin ini jantung ta, إنما الأعمال بالنيات. Bunnal tuud, in amuin amal, pag-iyanun, subay siya ini diyara, in nagdararungan kaniya amuna in niyat niya. Sarta' in pagdarungan yaun subay didtu, tumaytay ha amin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin maksud niya, harap madtu pa Tuhan Rabbul Alamin, karna' sin Tuhan Rabbul Alamin, ha supaya madawhat sin kita in amuin kasannangan ini miyumuhut sin kita, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Na mura-murahan, yadtu haupu'-haupu' dayng ha manga pangadjian sin kitaniyu, tiyap-tiyap maabut in waktu biya' sin ini, insya Allah, bang kita ha lawm kahayang da, hati niya ganapan natu' ha susungun waktu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. وصلى اللهم على سيدنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.